Ka makaira, he kaha ake tōku pāpā i tō pāpā. Ka tere rawa atu taku pāpā. Ka taea taku pāpā te pae te rangi. Ka taea taku pāpā te pae te papa. Whoa, nē? Āe, tūturu. Whoa, kāre taea taku pāpā. Pēhea tō pāpā pūai, he kaha ia? Kāo. Whakamā! Ia te mate! Kua rere taku pāpā mō te wikēne. Kei te mokemoke au ki a ia. He kōtiro koe? Ka whakarongo ki a ia, kei te pai pū ai koe tangi. Kei te pirangi koe i aku taonga? Oh, kāo, kei te pai Makaira. Kei te pirangi koe i taku kupe, kei te kakara tonu. Kei te pai noa iho au, ka noho au konei tangi ai. Hei, me aha tāua? Aua hoki, kāre aha ki a au. Me hoatu pea tāua i a tāua taputapu katoa ki a ia. Ei! Kaua i pēnā, koia tō tāua hoa. Oh, i ētahi wā. Raniera, kia tika. Oke toke, ka hoatu au aku taonga ki a ia. Anei Puawai, tiakina aku taonga. Oh, kia ora Makaira. Ranira, kei hea ō taonga? Anei Tangiweto. Turi turi Ranira, kei te pai Puawai. Oh, he tino hoa pai kōrua. Puawai, kua tae mai tō pāpā, kia pai te wikēne! Ei! Kia ora mō ngā taonga! Kawe Tangiweto! Haere mai Puawai!